Үтүөнү үксэтэр, кэрэни оҥорор улуу күүс, айар киһи суохтан баары оҥорор кыахтаах. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит геройа, худуоһунньук идэлээх, эдэр талааннаах дизайнер кыыс Сардаана Григорьева. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, аһаҕас эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыы бүгүҥҥү биэриини мин Софья Номова ыытабын. Үтүө күннэн Сардаана. Үтүө күннэн. Дьэ, Сардаана, эн бэйэҥ уруһуйдуугун даҕаны, илиигинэн араас киэргэллэри, оҥоһуктары оҥороҕун. Уонна дьэ, бу гипсэттэн маннык дьиэни-уоту киэргэтэр хартыыналары оҥороргун кэпсээрибит бүгүн биһиги айар студияҕа кэлэн турабыт. Дьэ, тоҕо чуолаан эн бу худуоһунньук идэтин таллыҥ? Олох кыра эрдэхпиттэн баҕарар этим мин художник буоларбын. Олох десантно сылдьан диэхпин даҕаны сөп. Онно бу оскуолаҕа киирэн баран художественнай школаны бүтэрбитим, оккоттон үөрэх оскуоланы бүтэрэн баран художественнай үөрэххэ киирбитим. Якутское художественное училище онно дьэ дизайнер художник, педагог идэтин бүтэрэммин бэйэм бу именно олохпун творчествоҕа анаабытым диэххэ сөп. Онно олоҕум тухары уруһуйдуубун, илиибин ону-маны оҥоробун, ону бу гипсэннэн соторутааҕыта аһара үлэлээн хаҕалаатым диэххэ сөп. Онно бу боруобалаан баран оннук астынным. Именно бу гипсэттэн тугу оҥоруохха сөбүй диэтэххэ, аны кыракый изделиелары кутуохха сөп да. Маны үчүгэй баҕайы ыйааһына иин үчүгэй баҕайы чэпчэки буолар, туох да ыарахана суох буолар, сувенирдары иин оҥоруохха сөп. Аха. Шкатулка, подсвечник. Аха. Ол кэттэн онно өссө гипсэнтэн аны кыракый изделиелары буолбакка маны улахан картиналын да оҥоруохха сөп. Маннык Чубай кыракый, поталлыаххын сөп, украшайдыахха сөп. Уонна маннык соҕуруу дойдуларга сылдьан көрдөххө, дьоннор өссө бу театрдары, бу аһыыр сирдэри эмиэ бу манныгынан киэргэтэр буолбуттар эбит. Дьиҥинэн гипсет олох уруккаттан баар, эпоха Возрождения да диэххэ сөп, онтон баар, ону урут уруккаттан именно гипсетинэн зданиелар фасадтары маннык украшайдыллар силуэт, там узор игин оҥороллор. Онтон төһө бөҕө дии санаатыҥ Сардаана? Ото бу именно бу билигин хүрбэ бастакы үйэҕэ дьэ гипсэ хос бээтин туоҕун ылан эрэр диэххэ сөп. Онно элбэх бай киһи именно интерьеригэр маннык маҕан өҥнөөх объемнай картиналары көрүөҕүн баҕарар. Ону бу именно гипсэ ону кини биэрэр диэххэ сөп. Сөп дьэ бу хартыына оҥорорбутугар аан бастаан гипсэни талартан саҕалыырбыт буолуо дии. Мин өйдүүрбүнэн гипсэ араастааҕа буолуо дии саныыбын. Онуоха дьэ хайдах гипсэ бассар дии санаатыҥ Сардана? Гипсэ хааннары көлбөх араастаах. Ону биһи именно скульптурнай гипсэни диэн ыла сатыыбыт. То именно скульптурнай гипсэ маны картиналарга, изделияларга бассар. Тоҕо диэтэххэ кини прочный диэххэ сөп. Онно Үчүгэйдик лааттаатаххына, груннаахтаххына өр сылдьар. Сөп, дьэ саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги санатабыт, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон ыйытыктаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыһыҥ диэн санатабын. Дьэ, саҕалыахха Сардаана. Аан бастаан Аан бастаан куттаан, ууран оҥорон барабытый. Тым аан бастаан туох наадатын кэпсиэм сөп. Аны холст ылыаххытын сөп, подрамниктаах буолуохтаах. Өссө иһит наада, улахан. Бу манна биһиэт онно таҥас наада. Натуральный таҥас буолуоҕун наада, синтетика им буотах. Мин льняной ылбытым, кусочектар кыракый, онно гипсэ. Өссө онно биһиэхэ уу наада. Бу гипсэни ууну кытта буккуйабыт, биир-биир маасса буолуохтаах. Онно өссө бу гипсэбитигэр биһи буккуйан баран венчигинэн бартын биир состав оҥорон баран биир маастыкынан баран биир маастыгынан баран саҕалыахха диэн сеп уонна эссе бу гипсе бу уу таһынан эссе краскалыыр эйпитчи ону ханнык краска ордук үчүгэй дии санаатыҥ акриловай краска ордук маҕан өҥнөөх кини оччоҕуна бу маннык чө бай белоснежный баҕай болар Сеп бириэмэбит арыйыгым ол иһин саҕалаан киирэн барыахха аан бастаан дьэ гипсебитин уубутун кытары буккуйабытчи Аан бастаан уу кутабыт. Олох кыракый наада эһэт. Кэһэт буола. Онно оччоко же биһи гипсини ылан кутабыт. Ону уубут төһө сылаас туу тымныы дуу буолуохтааҕый? Ох, олох сылаас тымныы буолуохтаах комнатнай температура күн буолуохтаах. Бу маннык быыл игин таххааччы. Аны бартын биир состав гына буккуйабыт. Гипсэбит наһаа хойуу буолуохтаах. Наһаа убаҕас эмиэ буолуохтаах. Наһаа убаҕас эмиэ буолуохтаах. Манна өссө кыратык эбэн биэрэбин, киирсэбин. Сымыттаах аһаахары буккуйар курдук буккуйар эпиччи. Омук курдук аһаа. Бурдук диэххэ сөп. Биир да комочек суох буолуохтаах. Ол комочекка кэлин мэһэйдии сылдьыаҕа. Сардана бу гипсэттэн өссө араас сувенирдары оҥороҕун дии ити киэргэллэри уурар тэриэккэлэри чүмэчини ону састааба эмиэ бу курдук буолар да эбэтэр туох эмит уратылаах буолар Сувенир гена атын буолар олох састааба маннааҕар хойуу оҕус буолар. Онно олох соотношение олох атын один к двум диэн буолар. Оччотугар гипсэбит арыый элбэх буолар да? Гипсэбит элбэх буолар аха. Билигин бу биһи таҥаспытын ылабыт. Бу наһаа уһун диэ. Маны биһи аҥаардыыбыт. Ону эбиһээт лүөн буолуохтаах дуу, эбэтэр билигин материал арааһа элбэхчи. Ханнык баар материал туттуохха иһин дуу? Тон натуральный буолуон наада сөп. Главное, кытаанах да ылыахха сөп, маны чырааһы да ылыахха сөп. Мин бу чырааһы ылбытым, боробалыырга даҕаны, онно туохха фактура оҥорорго эмиэ үчүгэй. Онно бу улам баран дьэ олох таҥаспытын бу гипсэбитигэр олох буккуйан ылабыт. Отой үчүгэйдик инчэйиэн наада буоллаҕа дии. Олох таҥаспыт барыта полностью оборонылыахтаах. Онно ылан баран, уланык ылан тинитэн уураһэбит. Онно дьэ туох уруһуй оҕоробут. Отон таҥас именно фактуратын биэрэбит. Ону төһө элбэх материал наада буолар маннык хартыынаҕа? Төһө улахан хартыына оҕороргутуттан тутулуктаах. Кыракый хартыына оҕоруккутун баар буоллаххына элбэх материал наадта суох. Таҥас сигин. Оттон туохтан тутулуктаах онно төһө элбэх фактуралаах именно картинаны оҕоруккутун баҕараргыттан тутулуктаах. Маннык туран эрэ хатан хаалар буоллаачы. Киһи егин наадата суох. Олох наадата суох. Бэйэтэ бу гипс үчүгэй кыстаниин хаалар. Ону дьэ хайдах уруһуйу таһаарыахпытын баҕарарбытыттан көрөммүт дьэ бу быһыытын таһаатын чочуйан биэрэр буоллахпыт дии. Оннук. Сөп. Бу иккис таҥаспытын ыллыбыт. Уонна эмиэ хартыынабыт материалбыт үөһэ уурабыт. Ону уураргытар именно быһа-быһа хаты-хаты уура хата. Оннук бэйэҕит бу именно фактуратын биэрэргитин ордук буолуоҕа удобнай диэххэ сөп. Ону бу туох үөһэ уурдубут дии биһиги анал холс холс үөһэ. Ону холобур тыа сиргэр маннык холс арама атыламмат нэһилиэгэр холобур киһи мас үөһэ ууруон сөп Мас аһа үрдүтүөр уруохха сөп. Ол маскытын эбиһэт уруоххутун иннэ краскалыы хатаан сөп. Чисто бээтинэн хайаатаххытына мас фактурата көстөһөртаны впитывайдыы сылдьыаҕа. Груннаан дуу эбэтэр красканан краскалыаххытын сөп. Ол кэттэн дьэ уруохха сөп. Дьэ үһүс таҥаспытын кырыйдыбыт уонна эмиэ дьэ бу гипсэбитигэр буккуйабыт. Уонна бу курдук быһыытын таһаатан таһааран биэрэбитчи. Сарданантан эйиэхэ дьэ бу худуоһунньук киһиэхэ айар иэйии хаһан киирэрий? Уонна эн бу айаргар, оҥороргор күүһү хантан ылаҕыный? Тын дьиҥинэн идея диэтэххэ бэйэтэ сылдьан эрэ киирэн ылааччы сөп резко. Ону арай уруһуйдуохпун иһин баҕардахпына идеям олох суох буоллаҕына интернет ситимигэр эбэтэр Pinterest диэн баар дии, ол онно көрөөччүм. Ону үчүгэй подсказкалар баар буолаллар, эбэтэр интэриэһинэй идеялар баар буолаллар. Онтон төрүттэргэр маннык айар-тутар, уруһуйдуур дьоннор игин бааллар дуо? Бааллар аха. Мамам урут уруккаттан бэйэтэ уруһуйдааччы. Тугунан выжигайдааччы вязынан маска. Она кэпсииринэн эһээм уус этэ, хос эһээм маһынан иин кыһарыын этэ. Чэ, манан примерно хэп буолуо. Аха. Фактурабытын бартын биэрдибит. Мана хөбүлүөхтээхпит хөп. Фактура миэхэ все нравится. Хөбүлээтим, миэхэ все хөп буолуо диэн. Бу манан биһи маннык халгын хаалларыахпытын хөп. Кини бэйэтэ аны күчүбай ровнай туох биэрэр. Онно билигин оҕорон бараммыт кисточкалабыт. Онно кисточканан бу же гипсэбитигэр хата илигинэ Улан ынык чуобайтык хотон биэрэбит үрдүтүнэн. Ону тоҕо хотобутуй бу үрдүтүнэн хойуу буоллун диэн дуу, биитэр бу быһыытын ыллын диэн дуу? Аха, быһыытын диэн ыллын, онно бу өссө биир слой курдук барар һэ. Онно хатара иһин түргэн буолар, онно кытаанах оҕус буолар. Онтон холобур бу техниканы туһанан биһиги истиэнэбитигэр дьэ олус кырыһабай көстүүнү оҥоруохпутун баҕарар буоллахпытына арый уустук эбитэ дуу эбэтэр киһи оҥоруон сөп тутух дии санаатыҥ Сардана? Киһи аха баҕардаана тугу баар хатыаҕын сөп дьигинэн материаллара наада онно баҕаһанаара наада диэххэ сөп. Наһаа киһи олох талантливай буолуоҕун наада диэн буотах. Киһи баҕардаҕына тугу баар хатыыр. Ылбычча киһи маны оҥорон киирэн барыан сөп дуу эбэтэр дьэ ханна эрэ ааҕан, көрөн баран манныгы оҥороро ордукту? Атын, конечно, лучше көрөн баран бартын эрдэттэн хайдах оҥоһулларын игин көрөн баран биирдэ оҥорорго ордук буоллаҕа дии. Олох билбэт оҕоро хатаатахха иһин бир сразу туох да табыллыбат. Ким эрэ маннык көрдөрөрө, кэпсиирэ ордук киһиэхэ ылыллар буоллаҕа дии. Ол оннук ордук. Эн эн оҥорбут хартыыналарыҥ бу тураллар дии. Ону бу оҥоһуллуутугар туох эмит техникатыгар эҥин уратылаахтар дуу эбэтэр улахан уохту? Бу икки араас-араас техника дьиҥинэн. Бу, например, маннык же техника быһа, улахан хартыына. Эмиэ маннык бартын окунайдыы окунайдыырбутун. Ото бу техника эмиэ олох атын. Бу манан уратылааҕый? Бу халыҥ материал ылбытым манна. Онно сразу бээтин клейды-клейды манна холску уурбутум. Бээтин фактура биэрэ-биэрэ. Ол кэттэн дьэ кураанах эрдэҕинэ биирдэ краскалаабытым. Бу именно кэнниттэн. Аха, то клейдаабытым таҥаһы, онно ол үрдүттэн клейдаабыт таҥаспын үрдүнэн маннык гипсэбин бэлэмнээн баран биирдэ краскалаабытым. Оччоҕун ити биһиги билигин аҕай көрдөрбүппүт курдук гипсэҕэ буккуйбатах буоллаҕыҥ дии? Гипсэҕэ буккуйбатах. Но бу үс күнү быһа оҥоһуллубута. Маны мин үстэ гипсэнэн краскалаабытым кытаанах буоларын гына. Онно үчүгэй диэн бу маны гипсовай картина хаһан баар ыарахан буолбат. Чубай истиэнэҕэ ыйанан туруоҕун сөп, онно чэпчэки буолар. Онно хаттаана маннык кытаанах материал курдук буолар. Төһө үйэлээх буолар уолуй? Оттон улаахтаатахха үчүгэйдик көрө сырыттаххына, быллыы сырыттаххына иһин өр туруоҕун сөп. Биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, быһа холбонууга, онон суруйуҥ, бэйэҕит баҕа санааларгытын уонна этиилэргитин биһиги биэриибитигэр биэриэххитин сөп. Сөп, дьэ, салгыы хардыылаан иһэбит. Бу соттубут дии. Бу соттубут, бүттүбүт. Онно кини хатарын күтөбүт. Кини биир час курдук хатыахтаах туруохтаах. Сотору хатан киирэн барыаҕа. Ону хаппытын кэнниттэн биһи эбиһэт шкуркалыыбыт. Эбиһэт бу маннык пузыриктар, иэн таккааччылар, маннык комочектар баар буолааччылар. Ону бартын хотон ылабыт шкурканан. Ону биһиэхэ маннык гладкай буолуохтаах именно үчүгэй фактуранан. Онно кэттэн хаппытын кэнтэн кини биир күн курдук хатыахтаах дьигинэн. Онно хаппытын кэнтэн дьэ акриловай красканан биһи кист маннык үчүгэй кыра кисточканан бартын иһирдьэ киллэрэ-киллэрэ ол туох баар туохтарын кытыыларын истэрин бартын хото-хото краскалаан кээһэбит. Ону киэргэтиэххитин баарар буоллаххытына маннык маҕан ой буоларын буолбатаҕын буоларын буолбатах баҕарар буоллаххытына аны паталлиахха сөп золотой фольга дэнэр аха ол маҕаһыҥҥа ин атланар аха ол паталлаатаххытына үчүгэй баайдык эмиэ көстөр Ону бу хартыыналары көрдөхпүтүнэ дьэ быһыыта хайдах эрэ уу дуу эбэтэр хайалар дуу курдук дьи ону киһи атын сибэкки быһыытын эҥин таһаарыан сөп дуо? Олох баҕардахха, ото дьиҥинэн сибэкки биһи олох атын техника сөп. Онно шпаклевка или текстурный паста диэн бар. Ол онон оҕорон таһаарых штукатурка текстурный паста. Онон оҕорон таһаарыхха сөп. Онтон бу гипсэннэн, таҥаһынан олох ус атын буолар. Табылымы хуоҕун хэпта. Оттон үчүйдүк олох интэриэһинэй баайты куурук уурдаххына өр баайы. Оны гипсе түргэнник хатар буоллаа дии, ол иһин устаах баайы түргэнник үллүөх наада. Оннук техникаҕа. Ээ, сөп. Эп, дьэ, бу хартыынабыт оҥоһукпут арыый кууран эрэр дии. Ону шкуркалыыбыт диэн эттиҥ. Дьэ, ону шкуркабыт төһө кытаанах буолуохтааҕый Сардана? Шкурка 220-260 грамм диэн буолуохтаах эбиһэт. Бу туохтара зубриктара иһин улахан буолуохтаахтар. Ону оччоҕуна можно үчүгэй эффекты оҕоруохха сөп гладкай. Ону бу краскатыгар киирдэхпитинэ эбэһээт бу курдук краска буолар дуу эбэтэр киһи атын красканы эмиэ туһаныан сөп дуо бу гипсэҕэ? Именно краскабыт акрил диэн буолуохтаах дьиҥинэн сөп, тоҕо кини на водной основе диэххэ сөп. Ол ордук бассар. Онно түргэнник хатар. Ол оннук краска ордук биһиэхэ бассар. Гуашь игин акварель игин олох бассабат. Ону тутта хайтаараххытын масляная краска тем более диye курдук. Оччотугар бу краскыгыт күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны уу састааптаах буолуохтаах дии. Бу акриловай краска диэн биир үчүгэйэ уу састааптаах арыы натуральнай, ол иһин сыта-сымара суох уонна киһи доруобуйатыгар эмиэ охсуута суох. Ол иһин дьэ маннык хартыынаны оҥордоххутуна эһиги акриловай красканы туттар буолуҥ. Ол иһин дьиэҕэ игин оҕолору кытта маннык хартыынаны оҥоруохха сөп. Оҕолору кытта оҥорор буоллаххына эбэһээт оҕолоргутугар маска кэтэрдэ сатаан, тоҕо бу гипсэ иһин биир ыннык туох быыл бөҕөтүн таһаарар, ону доруобуйаҕытыгар, тыҥаҕытыгар тохтоххубатын гына. Сөп, дьэ бу биһиги биэриибитигэр көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Мастер-класс биэрэр дуо диэн ыйыппыттар. Бу биһиэхэ направление бу хаҥарды киирэн эрэр. Ону мастер-класс прайса диэххэ сөп. Бу күннэргэ тахыахтаах хасын өйүүн. Ону таҕыстаҕына сразу интернет ситимигэр көрүөххүтүн сөп. Сөп. Сардаана Антон дьэ эн бэйэҥ худуоһунньук идэлээххин. Ордук тугу сөбүлээн уруһуйдуугунуй? Уонна эн бу күһүнү төһө өбүгүгүнүй? Худуоһунньуктар уонна поэттар, суруйааччылар хаамай сөбүлүүр кэмнэрэ дии? Дьигинэн оннук аһаанна мин хаамай сөбүлүүрүм дьигинэн хаасса именно ыам ыйа диэххэ сөп. Тоҕо именно айылҕа тылларын мин астынабын, ол онно мин иэйиим дьэ таккааччы диэххэ сөп. А так бэйэм уруһуйдуурум диэн аныгы интерьернай картиналар диэххэ сөп. Оннук аныгы бэйэм ис дууһабыттан тугу көрдүм, сөбүлүү көрдүм да ону уруһуйдуохпун баарабын. Ону олохпор киллэриэхпин баарабын диэхпин сөп. Хаһан даҕаны биир туохха турбаппын. Биир живопись, например, Туохтиххаһыби масляный красканан эрэ наар уһуйдуубун диэн буотах, акриловыйынан наар эрэ уһуйдуубун диэн буотах, наар уларыта сылдьабын. Тугу баҕарбыппын сөбүлээтим сразу киллэрэн иһэбин, уруһуйдаан иһэбин. Аны бу дьэ уруһуйдуу айа тута олороҥҥун туох санаалар киирэллэрий? Туох санаалар да? Атын киһи картина оҥорор буоллаҕына именно үтүө санаалаах оҥоруохтаах, куһаҕан настроениелаах буотаах, маннык куһаҕан подавленный буолуохтааххын. Именно туох баар үтүө санааҕын киллэрэҥҥин, хайдах настроениелаах буолаҕын, оннук же картинан табыллар диэхпин баарым сөп. Ол иһин хаһан баар илии оҥоһутун оҥорор буоллаххытына, туох баар үтүө санааҕытын холбоон, үөрэ сылдьаҥыт, маннык медитация курдук буолуохтаах дьиҥинэн сөп киһи сынньанар буоллаҕа дии творчество ол иһин олох сынньаланныы бэйэҕитин хайааҥҥыт настройкаланаҥҥыт оҥоруохтааххыт оччоҕуна картинаҕа түчүбэт да буолар оччотугар дьэ бу оҥоһук айан киэргэтэн таһаарар бэйэтэ туспа медитация буоллаҕа бэйэтэ туспа медитация бу дьүөгэлэриҥ төрөппүттэриҥ эн дьарыккын төһө өйүүллэрий уонна өйдүүллэрий олох кырдахпыттан поддержкалыыллар этэ мамам бэйэм бэйэтэ медик аҕам сварщик ону хаһан даҕаны хуох атын идэни тал индиэбэт этилэр ону мин кырдахпын эппитим худуоһунньук буолуохум баарабын сөп. Баһаалыста поддержкалыыбыт диэн. Ону кэргэним даҕаны эмиэ наар поддержкалыыр. Олох туох баар идеяларбын төһө да маннык ыарахан безумный буолбуттарын иһин гынан ис, гынан ис, гынан ис дииллэр бүттэ. Ол иһин онтон наһаа үөрэбин, наар поддержка баарыттан. Ол кинилэргэ улахан махтал. Ол иһин миэхэ маннык ыарахана суох маннык айаргар. Айаргар. Уонна дьэ бу гипсэни баһылаатыҥ, ол кэнтэн эссе тугу билиэххин көрүөххүн баҕараҕыный? Тугу билиэхпин көрүөхпүн да. Атын туох баар киирэн иһэрин баттын уже көрөн иһэбин, билэн иһэбин диэбит курдук. Өссө мин эпоксидканан индиргырааччым, ол эмиэ олох атын тема, атын медитация диэбит курдук. Ол иһин бэйэбин толорон иһэбин туох эрэ тиийбэт даҕаны тугу эрэ иһиргилүү көрдүм даҕаны диэбит курдук пока бу именно гипсэнэн дьарыгыра сылдьабын тоҕо маны полностью билиэхпин баарабын Сөп дьэ хартыынабытыгар эми эргиллэн кэлэбит дьэ бу биһиги остуолбутугар куура хата сытар арый кытааппыт дьи кыратык уже кытаатын эрэр билин кини именно час иһигэр хатыахтаах оннук кытаанах буолуохтаах ону бу хос дьиэ температурата төһө буолуохтааҕый итиигэ сытыахтаах дуу сөрүүҥҥэ сытыахтаах дуу эбэтэр тымныыны эмиэ тулуйар кыахтаах дуу именно оҕороргор дьиэ температурата сылаас буолуохтаах то есть аһара маннык сииктээх иһин буолуохтаах дьиэ сииктээххэ кини өр хоус куурар һэ оттон маннык иһин сылааска игин иһин түргэнник час иһин курдугунан куурар үчүгэйдик Онтон дьэ бу соҕуруу дойдуларга истиэнэни эмиэ маннык киэргэтэллэр диэн эппиппитти. Аха ону иһин биир көннөрү маннык сыбаан кээспэккэ туттарыахха наада буолуо дии килиэйинэн эҥин бу хартыынан оҥорбутун курдук. Аха клейинэн араас-араас техника баар диэн эппитим курдук иһин бир дьоннор араас-араас техника туттуллар. Бу манна олох боростуой техника маннык чэпчэки диэххэ сөп. Хаамай маннык лайтовый диэххэ аныгылыы. А то бу уже кыратык атын техника, манна уже клейынан, сыһыаран, игин холуска олох түспэтин гына, фактуратын биэрэн, игин олох эмиэ атын техника туспа буолар. Ону сорохтор даже текстурный пастаны туттааччылар эмиэ ол эмиэ атын буолар. Тух бар техника куйуохха да сөп, хайыкка да бир творчествоҕа бу идэтигэр граница суох диэххэ сөп. Туох даҕаны маннык бобуллубат тугу баар буккуйуохха Онтон дьэ хайаан даҕаны маннык сытыахтаах буоллаа дии. Ону туруору тутар бүтэҥин көҥүллэммэт хөбө суох буоллаҕа дии. Аты бу час иһигэр пока тытыныахха наада аха. Ото кырата маннык көтөҕүөххэ сөп, көрдөрө таарыйын аха. Маннык курдук буолар биһиэнэ. Билигин пока маннык серай соҕус куурдаҕына кини уже иһин маххайар. Ону өссө махмаантаҕа соҕорохпутун баарар буоллахпытына маннык маҕана кривынан краскалыыбыт. Эбэтэр эбиһээт маҕан буолбакка хара да өҥүнэн туттуохха сөп. Биһи хайдах картина баҕарарбытыгар интерьертэн эмиэ тутулуктаах. Араас өҥнөөх акрилы туһаныахпытын сөп буоллаҕа дии. Уонна бу туттар материалларбытынан самый главное дьэ бу киистэ, венчик уонна дьэ бу киистэ арааһа баар буолуохтаах. Киистэ арааһа баар буолуохтаах. Улахан киистэ бу именно хоторбутугар иһиттэр баар буолуохтаахтар, пластиковайдар. Кинилэргэ бу именно гипс буккуйарга, но гипсэни арба туттан баран хаһан даҕаны унитазка куппаккыт. Тоҕо? Гипсэ буоллаа дии, хатан хаалар, онно турбаҕа тыйыналланын. Ол иһин эбиһэт мантан хаттаҕына аллатан турараңҥыт мусорга бараҕаһатаан. Ол иһин туоххут турбаларга талыаныахтарын баар балаханы унитазка куппакка дылы. Ээ, сен бэйэтэ туспа сүбэ уонна лайха буолар эбитти. Онон эһиги күндү көрөөччүлэр маннык хартыынаны оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына Сардаана сүбэтин дьэ биэҕитигэр иҥириниҥ, сиэккитигэр уктан кээһиэххитин сөп. Ханна даҕаны топпокко дьэ кыһыйан бар буоллахпыт дьэ. Кыһыйан ылабыт аха. Чөбөтүк бу пластиктан маны кыннахха, хаттахха кини чөбөтүк хайдан кэлэр бэйэтэ. Сеп биһиги дьэ бу хартыынабыт хатарын күппэппит, бириэмэбит тиийэн кэллэ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги дьэ гипсэлээх буоллаххытына дьэ бу Сардаана көрдөрбүт аныгы техникатын туһанаҥҥыт маннык хартыынаны оҥорон дьиэҕитин саҥалыы ураты тыыныаххытын сөп. Дьэ уонна дьэ түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҥ Сардана. Бэҕэтин хаһан даҕаны туох ограничивайдааман нет бу именно творчествоҕа тугу эрэ хаҥаны боруобалаан иһин, киллэрэн иһин, иһин биир киһи санаата, баҕа санаата барыта туолан иһиэхтээх. Онно хынньаныаххытын баар буоллаххытына творчество наһаа көмөлөһөр онно творчествонан дьарыктанан. Уонна маннык хартыынаны оҥорорго холонон көрүҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт дии. Саҥа көстүү, онон эһиги дьэ илиигитинэн туга эмит оҥордоххутуна өссө арыллан, айан тутан киирэн барыаххыт. Сардаана, бу сарсыарда биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Манан бүтэн хаалбаппыт, саҥаны айа тута сырыт. Күндү көрөөччүлэр, хасса-сарда бу чааска саха сатаабата суох биэриини холбооруҥ уонна көрөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.